Amasan hiche YouTube channel a nave ho jouse nabonun chibai. Tunia hung kihoulimna diu topic ahile Samsao Movement, bracket, Moan Faction ti hi ahin. Hiche hi Thingnoi Movement langin ana gel hiuvin lang, Doctor Hegin Tungdim in The Samsao Movement ahin patdoh chu, hichea pat a faction khat hung um a ti dan ahi. Notional, ahilouva lunggel a faction tobang meimei ahin. Hiche itobang faction ham ti hi kahin hilchet ding ahin tin, abanban in ana ngailha uvin lang. Topic a kahung lut masangin, koi tobang hiche YouTube channel ana ve a, a subscribe dan helou hon, anoiya subscribe button name uva, notification on name thei u ahin, na subscribe nom uva le kati thou ahin. Ajeh chu video thatha kahin bol teng le, video ana ve jing a, a link hin send o, a link hin send o ti nom jiuvin. A subscribe nabol nom uva ahile, subscribe button le notification button anoi chet a um khu name thei u ahi, ti hi kahin seinom ahin tin. Itiham khat a name uva, ka subscribe khatai, kadei tapoi nati uva jongle, hiche subscribe mama name kit uva, unsubscribe jong nabol thei u ahi, ti jong kahin hilchet sonson ahin tin. Tulai tah hi, eimite mun jouse, muntin gamtin a, iboi khuching uvin, ichenna jouse uva, iboi louna umpon. Apatna pen in, Manipur a iboi uvin, esan ten tha chimit ding eigo uvin, hinla chung Pathen phatsah lou jong hin tin, ipu ipa khang uva galdou te in hijeh uvin, imacha eilo thei chom pouvin, hinla aumnau, amaho atamnau, Imphal khopia pat chun eideldoh tauvin. Hiche eideldoh u toh kilhonin, eimiten jong igam hi isutheng tauvin. Pathen gamtep, igam u lo thei ding dinmun ti tobangin, igam uva esan um jouse. Masanga keiho neo lai a ana kisei, Meitei yame, thi yame kiti ham khat hi, e tamlouna ding ti tobangin, esan te hi ideldoh gam tauvin, tuhin thengset in ium tauvin. Ihung thengset behseh u jongle, eilei kitohmona inei u ham ti jong gel thei khamset ahin, ipi pi hile, Manipur gam hi esan, Manipur gam a ichennau, thinglhang gam hi esan te a pat freedom, esan te a pat thengset ihi tauvin, eiho hi acheng thei thei, abol thei thei, maipho nei nei Imphal ilut u le hin tin, Pu Michael lamkaina in. Abanin, hitihin ahung phat ahung che che in, Manipur a esan te toh iboinau kichai nailouvin, chamna um nailouvin, Ukeng ten ahin phin uvin, Lhanggimnei area, eiho phinna natoh ahin pan uvin. Songlung kho jong ahal uvin, abang kom le ilampi teu ikha tanpi uvin. Boina jat chom chom asem jing uvin, agam neite koi ihi heuvin, tihin, amaho gam neite hina, amaho le amaho akipe uvin, iti noise tah in ihin bol uvin. Abanin, Litan, Sareikhong langa ihung boi kit uvin, gam kichu tobang, kho kichu tobang, in kihalsah, lou kihalsah, kho le veng dalha a jam ti, amaho jong ajam uvin, eiho jong ijam uvin, hitihin ahung um kit in. Abanin, tunaicha in, Nagaland langa, Maova khoa in ahung kihal kit in, Angami ho toh. Gam le leiset kichu in, hitihin iboi jeng jung uvin, iboi jeng jung uvin. Ahiti komkal a hin, Burma langa jong nasatah in iboi uvin, galjam tamtah i um uvin, athi amang tamtah i um uvin, muntin gamtin a ijam lele uvin. Hitichun, KNA-B te hung kiform in, gam le leiset ahin lo pan uvin, gal ahin san uvin, Kachin te koma training ho ipi ipi ho hin la in, pan ahin la uvin. Bangladesh langa jong Kuki Chin te nasatah in agenthei uvin, zalen gal asan uvin, government toh kidou in, athi amang aum jing uvin, hitihin pan ahin la tou uvin. Abanin imi isateu, Israel gam, gamtep gam a umte jeng jong, Hamas ten attack ahin pat uva, Sderot langa ahin pan u chun, eimite chenna area jong ana hi kha khel khel kit in, hitin pumboi in iboi uvin. Hinla tua Samsao movement toh kisai a ihung houlimna diu chu hile, eiho India specific, India in general, and Manipur le Nagaland in particular, tihin houlim utin. Eimite hi ipu ipa khang a pat na hi gal hat te, gal masanga jam lou te, galdou them te ina hiuvin, hinla igaldou them dan u hi, kipunkhom a galdou te ina hipouvin, achang achang a, aphung aphung, achang achang, akho akho a hi gal ana kidou ahibouvin. British te ina dou lai uvin jong, Anglo-Kuki War ina ti lai uvin jong, pankhomna ana um be pon, alhang alhang, agam agam, a area area haosa ten ama hithei dan dan a ana dou ti hi ahin. Abanin phat ahung che che in tuhin British te in eina pehsau le British khanglai a pat a gam le go ina neisa ho jeng jong hi ahung boi pan tan, ajeh chu eimiten eima gam tum ti ding ina neilou jeh uvin, tuchan a inei theilou jeh uvin, iboi khu cheng uvin, agam nei ten isuboi jing uvin, tutu dinmun a sei dingin Churachandpur District. Churachandpur hi amin phah jong anom tapon, phah jong phah nop um tapon hinlah official record a kichange nailou hijeh in phalou theilou. Lamka tiloi um uvin, Songpi tiloi um uvin, Tuithaphai tiloi um uvin, inop nop kisei jongle official record a ikhel masang seuva hi Churachandpur ti hi um jing ding ahin, hiche mabana step ihin lauva ikhel u le hintin, hiche masanga chu nom le hen, da le hen, Churachandpur ti hin man masa diu hintin. Churachandpur hin eilei ikiboi u tilouvin, namdang te toh imacha boina aumpon. Hinlah, Kangpokpi, also known as Lhanggimnei a, nasatah in iboi uvin. Milong ten igam u ichu uvin, anop nop dan in ibol uvin, hinlah eimite idinmun un ajil lou ti ding ham, idinmun u akisuh lou jeh in, ikido phot uvin. Ahile hiche Songlung ahung kihal jou, phat chomkhat jouvin, Litan Sareikhong lang ahung boi in, kho ahin hal uvin, in ahin hal uvin, eihon jong ile thu pai uvin. Nagaland a Ghaspani area a, Medziphema area a, Maova a jong Angami te agalut uvin, kho agahal uvin. Hiche Lhanggimnei tilouvin, Litan Sareikhong le Maova lang thu hi gel ditdet a, detail tah a sut ding hilou hin, ipi ti nau ham, hoilai chan a isuhkhel u ham, ipi jeh a hitobang dinmun ito u ham, ti hi gel thei khamset jong ahin. Aban le hiche Lhanggimnei jong include thei jeng ahin. Hiche hi kei mudan in akoi kho pen chet vang hi seidau tin, athugil chu kihe veve ahin. Particular a seilouvin, eimite alhangpi a iche dan u khat chu hile, haosa gam a icheng uvin, haosa te thunei tah ahiuvin, anop le power aso jiuvin, anop nop dan in aum jiuvin. Abanin, adeh in Nagaland lang ho kisei ding hitale, akho vang chu phah da in katin, Maova chu tunaicha hung kihal jeh a Maova kho kahin min phah thu hin, Nagaland langa jong eimite haosa vaipo in ikivaipo uvin, 92, 93 boi laiyin, aching athem ho, abol thei jep ho, apao thei jep ho, Movapa party in eina thapi uvin, mi ijat ham khat in athapi uvin. Abanin, kichat jeh ham, ahilouva le sum le pai ngaichat jeh ham, ahilouva le gam le nam ngailutna umlouva, khosung mite gotnom jeh ham, ti khat in, haosa te hin agam ajoh uvin, amol alhang in ajoh uvin. Amol alhang, aphailei ti ho ajoh keuse hilouvin, akhosunga mun ong gam ong ho kisan jong ajoh uvin. Hitia hin joh teng ule, eimite achu jou ding umlou ham, ahilouva le akichoh nomlou ham, ti jong hintin. Namdang ten ahin cho tauvin. Namdang ten ahin cho jou teng ule, phat chomkhat jou teng le, amaho ahung cheng lut dingin, insa ding tobangin. Amun ho ahung sutheng uvin, insa ahin pat teng ule, eimite hin, akhochaga te hin, akhosung mite hin, namdang te chensah nom louvin, ana dal uvin, insa ding ana phal louvin, hiti hin, ana suboi jiuvin. Mi hin igam ileiset, ikho, iveng hijongle, min amun sum le pai achosa, ibola in akisah theilou ding ham. Ahi chi jong khu amaho, kapu kapa teu gam tia lunggel nei jing te hin alai. Agam a state a mitam, miching mithem tam nam te hin alai. Eihon gam tum idel theilou na ding mun u state hi kit nalai. Hiche mun a khu i haosa te, kho haosa te dihlou jeh a, khochaga te genthei jing ding hitam. I genthei jing jing, i genthei be be ding u ham ti hi geldoh thei khamset ahin. Haosa ten kho le veng ajo jing uvin, gam le go ajo jing uvin, aching athem, anei jep ho kipun khomin, ijat ham khat chu alhatdoh jiuvin, hinla mun jousea hi kilhatdoh thei talou. Kum ijat ham khat che tasa ana kijo ho hi tu khanga hi tengle aman hi, agam man hi double, triple, 10 times ti ho vel ahung hi tengle, eimite hitobang chu jou ding dinmun in i um pouvin, ahile midangte ahung chen lut kigot tengle ina suboi uvin, hiti hin boina ahung umin, ahile boina hi ahung sang cheh, ahung sang cheh tan. Ipu ipa teu khanga pat a gam in aneisa ho kisan, ijoh thu, ijoh thu uva, khulen tah tah hung hi tengle chenna ding mun neilouva, hitia i um jeng diu ham? Haosa vaipo akipo hi aphatlouna tamjo hitam, ipi louva pha ham ti jong hi gel thei khamset ahitan. Hiche hi koima pinpoint na kasei hipon, alhangpia kasei thu ahin. Adihlou va ahile adihlou tiuvin lang, dihlou sa ho toh hin hitia open debate jong kinei thei ahi ti kahin seinom hintin. Ajeh chu, kho khat a in 100 200 akicheng tai tia hi kimoh son thei jeng hipon. Mi ikoma chengte hi 1000, 2000 tobanga cheng u, kho khat kho ni keuse hilou, a district pumpia cheng u ti ho hi ahin. Hiche tobang ma chun, Litan Sareikhong langa vekit leu hen, hitobang ma in i um kit uvin, agam eia hita jongle, jukham khat jeh in hitin boina hung sosangin, hitobang, esante toh kichamna um nailouva, ichana boi hijongle, hal khat hi, eile ei kikah in seileu hen, thohat galjo ti khat ipat uva pha hilou ham, ti jong hi kaseinom kit in, hiche hi controversial thim ding ahin, hinla gel jep utin, Bible sima Bible thusei juite hiuvin, ichan ham khat a hi thohatna ibol uva pha hitalou ham, ti jong kahin seinom hintin. Ipu ipa teu khanglai in galhat te, galhang te ana kihi jongle, tuhin inam lamkai teu hin politics le sum, sum le pai lang bou bou angaichat tah jeh uvin, thingnoi ijat tah kisem jongle, ithingnoi sem hovin, inam min u mangcha jongleu, aphung, aphung, aphunga um ahitah jeh uvin, ahat thei tapouvin, tamtah apha thei tapouvin, a area u akike thei tapon, area khat a party khat, area khat a party khat, ahilouva le area khat a party ni ti chan gei in i um uvin. Indian history a Rajput te kisei tobangin, akipun khom theilou jeh uvin ahat thei pouvin, alenggam u amangthai tai ti hi history sim hon ihet diu ahin, ipu ipa teu khanga ina hat dan u hi, tua jong ihat jing nalai u ahin, igalhang jing nalai uvin, hinla ikipun khom theilou jeh uvin, mi ikipun khom thei ten nomtah a ihin bolchah thei jing u ahi, ti jong heutin. Hijeh chun, i topic a hung lut kit leu hen. Tulai tah hi samsau, Bible a samsau, asam asau jeh a ana hat Samson. Samson dinmun toh inam miteu dinmun tulai tah katekah jin. Samson hi Israel namte Palestine te a pat a hutdoh ding, galjona pe dinga hung peng ahin. Aneo a panin thupeh aumin, asam kihoisau ding, asam kichep lou ding, ti hin. Thupeh ana um jeh in asam ahoisau uvin. Thahat tah ana hin, Samson thahatna ho, amitha ho, agamsa tha ho, athilbol ho, Bible a imu le ihet soh kei u ahin. Hinla, Samson mi hitobanga mihatpa, Israel te a dinga kineppi thei tah mihatpa hi, Delilah, Palestine mi nungah melhoi tah Delilah, kokhu a agalut in, lhepna a alut in, tulai khanga kisei ding, "Love is blind," ti, Samson a dingin, "Love is blind," ti khat ana um tah jeh in, Samson hi Delilah in asam ache chompi in, ahat tapoi, ti hi Bible a jong imu ahin. Samson ahung hat lou nungin jong, galmi ten aman uvin, ahinla alungthim in, ahat lai lungthim apuin, hinla imacha abol thei tapoi, ti hi ihet u le, ihet be diuva kahin sei sonson hintin. Samson asam achom tah jeh in ahat tapon, ahatna dinga asam ahin kihoisau ngai ding ahin. Ipu ipa teu khanglai in galhat tah le galhang tah ana kihi jongle, tu dinmun in lamkaite kisu lou jeh in, humpi tamtah, inam miteu hi, inam mipi, inam pumpi uva hi humpi tobang kihin. Hinla ilamkaiteu hi kelngoi tobang ahiuvin. Kelngoi in humpi alamkai hi kisuh thei mong mong lou ding. Gal kijou thei lou ding, movement lolhing thei lou ding. Nungbek politics, nungbek politics a ichon jing, ichon jing diu ahin. Hijeh chun tu dinmun hin The Samsao Movement, bracket Mon faction a kahin seinom chu hile, Samson tobangin kigel utin, inam pumpiu Samson tobangin kigel utin. Kisemphatna ding phat veutin, tulaitah hin, tulaitah inam pumpiu aboi tah jeh in, Samson in asam ahin kihoisao ding, hiche period tobang hin nei utin. Koimacha phin louvin, miten ihung phin jongle, lethuh tadi louvin, anop le, anop uva le ngaidam thum utin, chamna ding sem hamham utin, chamna sem hamham utin, hiche chamna isem kah uvin. Lamkaiten, CSO lamkai hon, ichenkhompiu, ikim ipam a ho toh, chamna ahin sem kah sung uvin, adang ho, iti kisah khol thei ham, iti kipunkhom thei ham, itobang training la thei ham, itobang bang thil imanchah ipi ipi ho kiholtup thei ham ti hi veutin. Hiche lamkaiten chamna ahin chepi uva, chamna ahin sem uva, ichenkhompi ho toh chamdel a ihung chen sung uvin, anung langa a back side a khangthahte kisakhol utin, violent ham, non-violent ham kahepoi, itobang dinmun ihung hi diu ham, itobang movement ihin pat diu ham, ti hichea dingin kisakhol leu hen. Ihung kisakhol jou teng ule Samson tobangin isam hung sao intin, isam ahung sao ni tah teng chule gam le leiset ina dalhau, miten ina lapi ho jouse hi reclaim in ihin nungla diu. Hangsan tah le, hat tah le, thanei tah a, hitobang igam ina dalhau ho jouseu ihin nungla diu. British te khanglai a, ipu ipa teu ana hat dan u, hiche sanga hat jo a ihung hi diu. Galhang ihinau ilungput u le, themjilna langa ithepnau ichihna ho toh, abana kilungto tah a pankhomna, thisan khat, sopi u le nao hina khat ti lunggel nei puma ihung pankhom teng ule igam ihin kelet ding u, aban le lungtup, ilungtup gamtum, chung Pathen in eihin pehsau, eihin teppi sau gam, hiche khu ihin lo thei diu. Hiche ilo keu seh louva, Israel ten Palestine gam a, agam u akelet, akelet tobang uva igam u ihin kelet thei diu ahi, ti jong kasei nom hintin. Abanin eagles kiti eipao va mulaopi. Mulaopi khu veleu hen. Vachal a kichat um pen, vanthamjol a lengin, leiset a hin adeidei aven, gancha ho an ding aven, direct in ahung lengsuh in akimat in, apodoh in akinen. Hattah, thahat tah le power neitah, jolel imacha aneilou hin, hiche eagle hin. Abanin accurate, adeidei amat thei, adeidei na lenglhung thei, anop le sangtah leng thei, anop le noiya um thei. Gamsa ho kisan in attack abol ngamlou eagles ahin. Hiche eagles hi, mulaopi hi, alhangpi in kum 70 adamin. Hinla, kum 40 ahung lhin tengle, ahung te pan tan. Ahung te tengle, kum 40 ahung hi jou tengle, hiche mulaopi chun option ni aneiyin. Ama le ama, atahsa pumpi, atahsa, atiba ho akikhel ding ham, ahilouva le athi ding ham, ti chu ahin. Athase ho khu athi ding mong ahin, athase louva, thoh gim gentheina, thoh nom, kikhel nom, dambe nom, amaban hinkho manbe nom ho hin option khat aneiuvin, hiche khu ipi ham tile, mun gamlatah, mun gamlatah, mun sangtah, mun thip, gamsa dang, ju le va dangin asuhboi theilouna ding muna aleng mangin, hichea chun ipi bol tam? Amasapen in amu chu song chunga amu atat lhan, ana dana ding hin, itin khat eile in kibol lha ding kitile, athoh jou um lou maithei u hin. Hiche ka YouTube channel a Video pungkah ni tobang navet sung uva ads, advertise ijat ham khat ahung um jongle, na complain pai pai, na complain pai u, pai pai u hin. Ahilouva le, na phone u hoilou jeh a, a sound akisu louva jongle, na complain pai pai uvin. Thil neocha khat ahi jongle, na complain pai pai uvin. Hiche dinga hi Mulaopi tobang example hi lhing jou lou. Seia sei thei lou ahin. Hiche Mulaopi chun gamthip, gamdai muna, mun sangtah, mun thip ma, amu khu, ama le ama song chunga atat, atat in, atat lha in. Anat ding dan ngaito leu chun. Ama le ama in amu chu atat, atat lha in, abanin atin jouse atat lha in, abanin alha, alha amul jouse atat lha in, hiti chun, lha thum tobang, 90 days tobang hi, hiti chun hinkho amangin, nelou donlouvin, amu, ama, amu chu ama le ama ol ol in ahung keh in, atin ho ol ol in ahung po tha in, alha ho, amul ho ol ol in ahung po tha in, hiche ahung po jou teng le, abo complete ahung hi teng le, ama ho mitha, atha beh ahung hi kit in. Amu jong ahung hem in, atin ho jong ahung hem in, alha ho jong ahung hat in, hiti chun adang kum 30 toh ahung dam be e, ti hi thucheh a na kisei ahin, hiche tobang dinmun. Eimite jong, tulai tah i lamkai teu jong kisuh pon, i MLA teu jong, traitor iti loi toh, People's MLA iti loi toh, sei ding tamtah umin, issue group te jong, itobang hiu ham akihe thei pon. Nang toh na ki, mi toh na kimuto le mi a na hijin, kei toh na kimuto le kei a na hijin ti ding ham, ahilouva le, janmang ham o ka thujapi ti ding ham, ti dinmun in i um uvin. Hijeh chun, Enjoa Samson ka sei ma bangin, a second na dingin, Mulaopi tobangin, gammang laila gacheu tin, gamthip gamdai a koima umlouna muna gacheu tin, gakisem thau te. I lunggel u khel u tin, sum le pai ngaichat nau, i duam nau, i deichat nau khel u tin, thutah thudih i seinom louna pau khel u tin, i lungthim uva gam le nam ngailutna, i tu i chateu, i khangson teu a ding gelkhoh pumin hung kinung leu tin. Hattah le hangsan tah le thutah thudih lamkai thei dingin hung kinung leu tin, chuteng le i movement u hi nasatah in bol leu hen. Ahasa ding imacha umpoi, ti hi kasei nomin, democratic country a um ihiuvin, eiho thakhel a thusei dingin elected representative, elected representative nei ding ti hin constitution in iphatsah in, tuchan hin representative inei u ham, ahilouleh selected members inei u ham, kihe theilou. India in independent amuna kum 80 lang lhing ding hita. Igam a kum 5 seh le election um jing, vote kilha ngailou. Thal toh, Solitep toh, EPP toh, member kilheng jin. Hitobanga kilheng ho hin mipite chunga mopona anei pouvin, mipite ngailutna jong anei pouvin, anop nop dan a kibol uvin. Hitobanga nam lamkai in eihin lamkai laiseuva hi, nungbek, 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 nungbek politics itho jing diu ahi. Ichan jong kilhung lou ding ahi, ti jong kahin seibe nomin. Achaina dingin, hiche Samsao movement, Muan faction kahin ti chu, Doctor Hegin tobanga isam kihoisao ding, ti hi ahipon, kei seinom chu hile, Samson asam chomsa, ahung saona dinga phat lut jat. Le, hiche Mulaopi Eagles, gamthip gamdai a gachea, amu le atin le alhate, ama le ama akilaidoh a, ahung pothah ding anga. Hiche duration, tulaitah hiche duration hi mang utin. Miten EPP, EPP hihen lang, miten ichunga thilse thilpha bol jongle, lethuh da ta diu te. In khat le ni ahin hal u jongle, ngaidam kithum ham, ipi ham, ahilouva le, agam nei hi koi hi ti heuvin. Nachenna gam, nachennau gam khu leiset hi koi ahi ti heuvin. Ahin ti tauva hijongle, kaheve ti ham. Nangho nahive, gam nei, nangho gam ahi itiu ham. Ahinla hiche hi written soikaina umlou ding. Verbal tah jong seithei. Verbal tah isei apom louva le hi. Hiche sanga sang jong hi bol lou ding. Itu ichateu kipallhuh theina ding bol lou ding, hinla chamdel a chenkhomna diuva kamthem, diplomatic, diplomacy jat ding ti hi kasei nomin, Pu Singson in asei tobanga hi, chamna idei jeh uva i rights pa khu surrender ding hilouvin, chamna idei jeh uva kamthem joh mang utin, i rights pa vang i surrender lou hel diu ti hi kahin sei nom in tin, nam mite jouse kigel phau tin, khatvei nivei, 100, 500, 1000, 2000 muna dinga i vote i kijoh jeng ti ho hi bol da tau tin, phung politics jong chepi da tau tin, phung sepai jong chepi da tau tin, aphung aphunga kihuitup, kivaihop ti ho jong chepi da tau tin. Lamkai khat kahi a, nam mipite kigopna thei kabol thei louva ahile, kei ana hai phot tange. Kei ana kichol phot ing katin, alamkai po thei hon hin pouvin ti thei ding dinmuna lunggel thei lamkai i poimo lai tau hin. Tua lamkai ho jong lungset tah in hung kigel uvin lang. Kei hi kahetna, kachihna, kathemna in ajou tapoi. Kei kapan jinga le, kei lamkai kahi jinga hile, i nampi kigom thei lou ding hi, ti lunggel nanei uva le, resignation pe leu chun, koiha naho resignation pom lou ding, ti hi kigel thei mama in jong kagel in, i gam, i nam sung uva hem le thal choi hon, apai ban achawi ti ho hi chepi da tau tin. Tuchung i movement i pat u, tuchung i movement i chepi dan u le, i dinmun u hi masang lai ti ding la um pon, hinla MLA 10 i nei ho hi mipin adei a alhen hi nge nge hen lang, hem le thal um louva kilheng doh hi nge nge le, tuchung i boi uva hi MLA 10 ho hi ki resign jeng diu hin. Hitia hung ki resign teng u le mipin jong potna na kinei intin, hitobang nampi a dinga ki resign thei khat hi i lhen doh kit teitei diu hi ti mipiten lunggel ahin nei ding hin. Hinla eimi tia hi reverse, ulta pulta in aumin. Tuchunga ka term ka sutlhit lou ahile, election a ka sen ho jouse ka nungmu lou ding, next term le la kikai thei, kikai lou thei ti ho lunggel a anei jeh uva hitiu ham ti jong gel thei khamset hin. Ipi pi jongle nam mipite lunggel utin, tu i dinmun u hi i jop peh uva ahile nikhat ni teng le Palestine te i hung bah diu ham, or Rohingya te i hung bah diu ham. Hiche teni bou hin, ahilouva le Israel te Pharaoh sala, soh le sala um i hung bah diu ham ti bou chu hin. Eima letna ding, eima haosatna dinga nam mipi ju, gam le go ju ti ho hi bol da taute ti hi kahin seinom hin. Seikhel seival kingaidam utin, i seikha teu khat le khat kihilson utin, khat le khat kithula utin, khat le khat kijui utin, kigop theina ding, kigop khom theina ding, pan khom theina dinga pan la utin. Lamkai hi a, atoh ding, atham ding chai a, ka kum alhing tai ti ho hi Israel, Italy te unification a ana lamkai, Red Shirts te ana lamkai, Garibaldi kitipa. Ama lamkaina Italy gam pumpi akigop khom jou nunga ama hin, kei hi katoh ding akichai tai, katoh ding jouse katong tai, tia akholanga kinungle a, lou lhou a, lou alhou a, lekhabu ho ajih a, lekha asim a, hitia peaceful life, chamdel a hinkho mang tobanga iman thei uva le hung pha ding ahin. Kei kahi ding, kei kahi ding, lamkai lenpen kahi ding tia igel uva le hithei lou hel ding ahi ti hi seinom u ahi. Muntina um hiche YouTube channel video ana vea, ana ngailha jouse nabonun chibai le mangpha.